Ningeulizwa dunia ni nini, ningejibu dunia ni shule. Duniani ukipatwa na shida, ni darasa unasoma kisomo. Usinione na nyamaza kama njiwa, dunia imenifunza mambo. Nilizaliwa kwa tabu na shida, na siwezi kulaumu wazazi. Wanasema town ni shamba ya mawe, ukitoka mashambani jipange. Ukishindwa kukomboa ya mawe, wezi shindwa kukomboa ya ghetto. Kama dunia ingekuwa yangu, ningeita masikini wote, niwaulize kile wanachotaka, nami ningewagawia. Kwa maana jamani naelewa taabu ni nini, kwa maana jamani naelewa shida ni nini. Oh dunia, nimejifunza kanisa kuenda na magoti nipige. Mungu wa mbinguni, saidia watoto wangu wasiteseke kama vile mimi nimepitia. Baba Mungu wa mbinguni, saidia watoto wangu wasiteseke kama vile mimi nimepitia. Baba, usinione majioni nimechoka, ukadhani nimetoka michezo. Pole pole narudi nyumbani kupelekea watoto chakula. Siku zote haziwezi kufanana, siku zingine nakosa kabisa. Inanibidi kwa duka ya jirani nikopeshe, kesho nitalipa. Mtoto wangu usilie, baba yako natafuta. Hata kama ni kugumu, kibarua nitafanya tu. Mtoto wangu usilie, baba yako natafuta. Hata kama ni kugumu, kibarua nitafanya tu. Na kuna mtu ameficha machozi, usione akilia kwa wazi, akikumbuka ni wapi ametoka. Anasema Mungu ni Ebeneza. Nimejifunza kanisa kuenda na magoti nipige. Mungu wa mbinguni, saidia watoto wangu wasiteseke kama vile mimi nimepitia. Baba Mungu wa mbinguni, saidia watoto wangu wasiteseke kama vile mimi nimepitia. Baba, sikatai dunia, kuna watu walizaliwa kwa mali na pesa, na kama wewe ulipata bahati ya wazazi usikose kulinda. Sio makosa kuzaliwa masikini, ila makosa ni kukosa maono. Lazima nijitume chana kuto kutafuta riziki, afadhali niparare na kukonda, watoto wangu wakanone na kucheka. Lazima nijitume chana kuto kutafuta riziki. Wengine wetu walizaliwa kwenye dunia ya tabu, wazazi hawana kazi, mavazi wala chakula. Kila siku asubuhi na mapema wazazi waliondoka kuzunguka kijiji kizima kutafuta vibarua. Acha niachie hapo. Nimejifunza kanisa kuenda na magoti nipige. Mungu wa mbinguni, saidia watoto wangu wasiteseke kama vile mimi nimepitia. Baba Mungu wa mbinguni, saidia watoto wangu wasiteseke kama vile mimi nimepitia. Baba, kazi nzuri, producer D-Face, Apostle Jose.